I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Yan mga idol! Hataw na! Thanks God! Woo! Laki! Ang laki nito mga idol oh! Bira-bira! Dahan-dahan lang, baka makawala! Sige, bira na bira. Ayan na. Yan oh! Ayan na siya, ayan na. Oh, yan oh! Oh, laki oh! Laki mga idol! Yan na! Katamulog cellphone sir. Dahan-dahan lang! Ulam na! Ulam na! Thanks God! Woo! Galing talaga oh! Wow! Talakitok, laki oh! Tatlo na! Press na press. Ayos talaga si Bay oh! Oh! Wow! Oh! Talagang sariwang-sariwa! Ayan na. Sariwa-sariwa! Ay ay! Kawala pa oh! Woo! Thanks God! Sarap! Yummy, yummy! Ano ba dyan? Diba na, no? Kaway, kaway! Mga siman, anong ulam dyan? Ha! So, sarap oh, mga idol oh. Thanks God oh. Nakakarami na si Idol oh. Idol! Bira. Yor, ano balita tayo dyan? Damihan mo. Ah, si Mayor oh. Parang mahina. Parang mabaho yata yung kamay mo ah. Mahabaho ata kamay mo ah. Malansa. Para may ginawa ka yata. Meron naman? Meron naman? Ah, ayos tayo. So, sa lalaki oh. Yor, anong ulam? Laki na ito isa oh. Ha? Grabe sa buntot na huli oh, mga idol oh. What?